Ua, neb tsis thaij kuv lub maiv nyob tod. Yog mas peb tso ntu lom zem tshaj plaws ntawd. Tsis yog koom npias thiab, lom zem xwb. Ces tshuav ib hwj daj daj tom no thiab, kwv tij, tshuav ib hwj daj daj peb tau haus. Haus qab tag plaws no. Koj lub maiv koj cum ua pem. Li ko los. Peb lom zem dhau mas lawv muab cov niag xov tooj tso zij tag thiab tsis ncaj thiab. Cov no me nyuam yaus tseem ua viaj viaj thiab. Ho peb cov pem no mas xov tooj kuj zij tag thiab. Lom zem. Hnub no Mus rau pem hav zoov xwb, ces no peb na, hav zoov xwb. Lom zem. Nqa qaib, nqa qaib, nqa mov tshuav ntau lawm. Nam no ces yuav haus cawv haus npias haus dej qab zib thiab na. Hnub peb nrog lawv haus na tsis yog nej. Lom zem tshaj plaws lawm pem no. Peb tej khaub ncaws, cov zaum kuv muaj cov nyob no lawm. Sawv daws tuaj nrog peb lom zem na. Saib nej lwm xyoo rov qab tso tas peb sawv daws tuaj lom zem ua ke na. Haus na. Haus na, cov no na. Haus. Haus mas peb tej tsis tau es hnav hnav rov qab mus lawm. Haus. Haus lom zem sib hlub na. Sawv daws saib. Peb lom zem sib hlub mas yuav tau haus dej haus cawv li no na. Sib hlub tshaj plaws li. Haus li no na, haus cawv na. Haus cawv haus npias. Tsis haus lwm xyoo thiab coj tus tshiab tuaj haus. Lwm hnub tsis ntev zog ib chim pw tom txaj qhua. Ces lawv hu ntau thiab tsaug taw puab qab tag nrho. Tsis kam haus. Noj nqaij thiab lawm na. Ib xyoos muaj ib zaug. Nej haus haus. Yog, es nej pw tom txaj qhua nej txhob los thaj. Nej tsis haus mas, nej tsis haus ib chim pw tom txaj qhua nej txhob los Yog lawm. Lom zem tshaj plaws na kwv tij na. Nej leej twg xav tuaj toj ncig mas lwm zaus kuv yog tuaj nrog muaj si na. Hnub no peb haus cov no no, tsab pawg lug no thiab. Tshuav ib hwj daj daj no no thiab. Tshuav ib daj daj no na, peb tsis yog. Tau meej no ntag. Haus meej kiag qhov no peb yuav haus qhov daj daj ntag. Peb cov poj niam thiab lawv cov poj niam sawv tas lawm, yog tshuav peb tshuav cov txiv neej xwb. Lawv sawv tas, tshuav peb cov poj niam thiab, peb cov poj niam sawv tas, tshuav peb cov poj niam cov niam txiv xwb. Haus. Ub, qab tshaj plaws li peb haus na. Ntog pawg lug no. Peb xyoos los plaub xyoos muaj ib zaug tab nej cov poj niam tsis paub. Peb xyoos muaj ib zaug. Peb xyoos los plaub xyoos li. Yog nqaij dab tsi ne, nqaij thav, peb haus los niam tshaj kwv tij. Tsis tau qaug thiab. Es npias sab sab mas txawm qhov haus xwb na. Yaum tias peb, nej sawv daws ho tuaj nrog peb lom zem na. Lwm xyoo nej mas lwm xyoo rov qab txog. Peb lom zem tshaj plaws lawm no. Mus pem hav zoov tshav kub kub thiab nkag hauv hav ntoo no xwb. Tseem tshuav ib qho daj daj no no, peb yuav haus qho daj daj na thiab. Muab tim hlais pas kom sib npaug li na. Nej hliv nram koj mas hliv kom puv puv, nej hliv hauv ib nta hab peb tsis pom mas tas nej hliv tsis, peb tau raws. Cas nej hliv raws, nej hliv raws raws mas peb tsis tau yees. Hliv ntawd los peb haus cawv thiab. Peb haus me tas haus npias. Leej twg tsis tau meej mas haus, haus kom meej na. Nej saib cov me nyuam no mas, tseem ua viav vias, ua viav vias thiab ua vaum vias thiab na. Peb haus cawv kom kuv yees mas peb, kuv pom lawv sau ib npe ntawv nrad yog lawv faus nyiaj no peb mus khawb no na. Nyob nrad ntag. Nrhiav nyiaj ntag. Koj haus na. Haus. Haus, peb haus cawv na tom no kwv tij. Xav tias ntshe lawv yuav hliv puv puv no, lawv hliv ib qho me me no xwb tsis tshua txaus haus thiab. Tsis tau yees thiab lam haus, lawv haus ua ntej yuav muab haus puv zog tas lawv tias yus ho nqhis dhau thiab no ces haus me me xwb na. Haus me me no xwb thiaj tsis tau qaug thiab haus na. Ub, qab kawg li. Cov qab kawg qab ntis ntag lawm. Lom zem na. Peb txog thib no thib lom zem na. Lom zem tshaj plaws. Rov qab sib tas lawm. Lom zem tshaj plaws na. Peb haus no peb tseem noj kom meej, cov no haus meej cov no peb yuav mam mus tsev na. Cawv los na cov na. Peb haus ncig na, haus kom meej kiag qhov no thiab peb mam mus tsev na. Peb mas lom zem tshaj plaws lawm hnub no na. Cawv na. Pej xij ntag na. Tig ib lub no saib. Ub, qab kawg. Tsis yog qab kawg, qab ntis ntag lauj. Ub, qab tas tas na. Yuav txog tus tom no na. Peb ncig mas sab tod los txog tus no. Peb tsis los tus no haus na. Tsa hlo ntag na. Tab tom thaij, tsa hlo na. Hnub no lawv cov poj niam nug xwb tsis yog peb cov. Peb cov thiab ho lawv cov xwb. Peb cov thiab lawv cov. Tas mas peb yuav haus cawv na. Mas nej saib kuv haus cawv na, nej saib. Ib ntig puv nkaus ntawd lauj. Tus no haus qab tag tag li. Npias los peb haus meej tas, cawv haus meej tas, peb mus pem pem roob tas tsis muaj dab laj tas peb yuav tsis tau npias tsis tau cawv haus ces peb haus qhov no, haus no tas ces peb yuav rov qab mus na. Tus no, tus no tsis dhau mas rov qab ib lwm thiab. Tus no ntxim tias tsis tshua txaus no nws yuav rau ntxiv xwb no. Ces yuav rau ntxiv ntag no. Nws tsis tshua txaus, ces rau ntxiv ntag no. Txog tus no mas tus thib ib haus cawv. Tsa hlo li no. Mas tsis tshua txaus yees thiab mas nws tsa. Txog tus tod mas tus ntawd rau thiab mas txog tus ntawd mas haus thiab no. Rau ntxiv kom puv puv. Tus ntawd haus lawm, thiab yuav qab tas lawm. Ub, qab tiag tiag ntag lawm. Tag hlo thiab tiag. Tsis qab kaw ho qab ntim ntag lawm. Qab ntim, rov qab mus txog tus pob tas, tsis hlob pib ntas tuaj lawm. Ub, peb lom zem na, kwv tij na. Tag hlo tag hlo. Kuv ua ib tug niam ib tug txiv mas. Yog peb los zem kawg. Ua tam sim no ib chim, Es saib haus cawv, noj sib hlub haus sib ce mas yog haus li no na. Siab txog plaws na. Lwm zaus tsis pom coj tuaj mas yog chim siab na. Lwm zaus yog tsis pom mas chim siab na. Yog tsis pom coj tuaj mas nej Peb haus tau ib pawg no, ntau tshaj plaws. Twb tsis tau txaus thiab tseem nqhis tab mas dej rau tas yuav tsis tau. Ncauj hlob tau nqua hau mas yog zaum no ntag. Hais tias tas no lawv tias tseem tshuav thiab no, ncauj hlob tau nqua hau zaum no lawv hliv ib qho los thiab. Haus muab tawm haus qhov no. Kwv tij sawv daws nej tsis tau nrog peb tuaj los nrog peb zoo siab na, sab neeg lwm xyoo rov qab txog xiab 8 hli 3 mas sawv daws tuaj nrog kuv haus lawm. Ob, yog tsis muaj neeg nrog kuv haus ces kuv nrau lub no hwj no. Nyob kha nyob zoo no hwj lawm, muaj nrog lawm, sab neeg lwm xyoo peb haus. Ob, qab kawg, tseem qab kawg qab ntim ntawd lawm, qab ntim qab hwj tsis na. Tus tau lawm pem thiab na. Los zem tshaj. Tab pawg lug no thiab. Qhov no yuav meej thiab tias peb yuav mus peb yuav so na. Xav haus, xav haus txiv na. Haus na, xav kuv mas yog tus tub haus cawv no mas nej saib kuv haus mas yeej qab kawg nkaus mas yeej tsis tub haus cawv thiab txiv haus cawv thiab yawg haus cawv ntag zaum no yog peb ntag na. Peb mas lom zem hnub no, kwv tij sawv daws tuaj koom na. Peb noj tau no kom meej rau yuav pw su na. Poj niam me nyuam sawv daws tuaj coob tshaj plaws na. Lom zem na. Lawv cov mas lawv tseem lawv tseem npias mas lawv sawv tas. Kuv npias hnyav hnyav mas kuv yuav noj ntau zog no mas kuv tsis sawv kiag, mas kuv tseem sib noj. Peb tas mas lom zem tshaj plaws thiab. Kwv tij sawv daws tuaj koom na. Rov qab los txog ob tug tom no. Qhov no no tsuas me tsis tshua tau haus thiab haus, haus kom me, kom me haus kom me no. Qhov no no, qhov no no me me ces kheej hlo na. Tus ntawd twb yuav tsa hwj. Tus ntawd tsa hlo ntag lauj. Cov npau npuas doov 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 haus thiab tiag. Lom zem tiag tiag. Cov niam na. Lub hwj tsis tshua tau, lub hwj tsis tshua tau, haus kiag ntiv. Koj haus cas ib ntsis lawv tsis tau haus ho. Tsis yog qaug cawv, cov no peb lom zem. Tsis yog quav cawv, peb haus cawv xwb. Lawv es puag nram ub tuaj hnyav hnyav mas peb tsis xav pub lawv es hnyav hnyav rov qab mus thiab. Mas peb kuj xav, peb kuj xav mas peb yog haus na. Ib yam peb nqa nrad tuaj hnyav hnyav yog peb tsis xav es rov qab thiab mas peb yuav haus kom meej hlo qhov no na. Haus na. Haus kom meej no mas ib pliag mas yuav rov qab coj peb nce roob nce hav zoo nkauj sawv daws saib na. Mas tshab no, yawg mas yawg xav txhaj na, cawv tsawg tsis txaus rau nrad haus mas yawg tsis txhaj na. Tsis no. Tshuav tus nrad los. Yog tshuav ob tug nrad thiab mas, ces ob tug nrad haus meej hlo lawm. Tsa hlo, pom npau npau npuas thiab tag, tsis tau meej thiab na. Tau tus nrad na. Yog es hnyav hnyav nej tau pab yawg haus. Tau tus nrad, yawg yuav haus no. Yawg hliv, yawg laub kiag lub ntim na. Laub kiag lub ntim, laub meej hlo. Lwm peb, lwm peb sib sib tias peb nqa mus tsev lawm. Yawg haus tsis meej thiab kom ib leeg haus ib qho. Haus meej hlo lawm. Haus kom meej hlo, haus kom meej kiag, coj los txog pem no. Haus los txog pem, haus cawv mas thaum hnyav hnyav xav xav luag mas thiaj qab ho. Rượu ngu cas zoo yam zis xwb. Saib tus no haus. Tus saib tus no haus qab tag plaws, tsa hlo ntag ces. Peb qhov movie tias coj poj niam mus ua si, cov poj niam thiab cov ntxhais mus ua si rau hnub xiab 8 hli 3 2021 no, peb los so noj su ces coj sawv daws los saib txog txij li no na. Peb noj meej haus meej li no ces yuav coj mus pw su thiab ces sawv daws mam saib dua lwm qhov na. Mas ib ntsis npaj pw su, npaj pw su ces lawv tsis pub peb saib. Coj poj niam pw su mas peb yuav tsis pub nej saib ces zaum no peb yuav mus lwm qhov lawm. Mas pw su tas, pw su tas mas peb mam li mus thaij pob zeb rau sawv daws saib xwb mas peb los saib txij no xwb. Lwm niaj lwm zaus saib niaj lwm xyoo mas txog lub hnub 20 hli 10 2021 mas mam sib ntsib dua, peb mam haus dua. Ces peb haus txij no xwb ces sawv daws nyob zoo na, mam sib ntsib dua na.